Kira, you better win this. Hey, Chen. Hey, Chen. Come over here, this side. Baˬ lo miˇ aˉ ceˇ, miˇ leh a shu te ce nyi hkawˇ g'a ceˇ. No. That guy up top first. I think it was him and then him. No, first. Third was him. Choˬ law maˇ laˇ. Okay, one more time. One more time. A ciˉ te, maˇ te, maˇ te teˇ hpaˍ te. Te ve awˬ hk'aw lo e. K'oˆ heˆ te ve ngaˇ ve. K'oˆ heˆ htaꞈ yoˬ te ve. One more time. Maˇ hk'oˆ hpehꞈ yaˇ, chi maˇ te teˇ hpaˍ. Nawˬ hk'aˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ la. Maˇ te teˇ hpaˍ oˇ yaˇ k'o, maˇ te teˇ hpaˍ te yaˇ. Piˇ piˇ maˇ te teˇ hpaˍ. Maˇ te hpaˍ-oˬ. Chi maˇ te gaˇ maˇ miˬ hehˉ. A ciˉ te pawˆ maˇ jaˇ ve. Miˬ hkawˇ te le. Awˬ g'aˇ hehˉ jaˇ lawˬ ha k'oˆ g'a mawˬ. Meh htaꞈ maˇ gaˬ pehˍ ve law, maˇ gaˬ pehˍ ve a. Maˇ gaˬ pehˍ ve, a chi k'o maˇ gaˬ. Banana caˇ te, banana caˇ te, a suhˉ k'o tuˉ ce a ce mehˍ. A k'ai tawˍ ve a hk'aˬ lo. Banana yaˇ ce yuˬ ce laˬ. Yuˬ ce, yuˬ maˇ yuˬ ve gaˇ k'oˆ teˇ maˇ maˇ. Nyi a laˬ lo. Teˇ teˇ kaꞈ cawˇ loˬ. Teˇ kaꞈ cawˇ loˬ. Maˇ caˇ sheˍ ve caˇ peꞈ leh, a moˍ ga hpiˇ. Awˬ ve a k'aˉ maˇ dawˇ hk'aˬ yaˇ ve, a k'aˉ maˇ dawˇ hk'aˬ le a. K'awꞈ cehˬ ve, k'awꞈ cehˬ ve, k'awꞈ cehˬ ve. A maˇ cawˇ la laˇ chaw. G'a piˇ a maˇ shawˍ, ngaˬ hk'e nyi g'a piˇ.